na le ba ga maramaga fa ba ga maramaga ba tlile mabapi le mathata ba ga sanang le ona a makhu ka gare ga lapa la ga bobo ba ga maramaga ya le la bogage le tlile magagešo ke la bogage le kgonne go kgobokana mabapi le se se le tlabang ka gare ga lapa la ga bolena e le go mahu ke tlo ba le lena mo ke tlo bolela le lena re boledišaneng ka taba a mahu a lehlagelang fela bakgalabe ba re ngwana ka pele o thoma o tshwanetse o thome morago mo go thomilego go ba le mahu gona gobane ge ke lebeletše ka gare ga lapa la gabo David ke bona bothata bo bogolo bo e lego gore ke bona bo hlolago mahu gore a tle ka boati ka gare ga malapa rakgadi ke tlo bolela le wena ke leboga go le go rakgadi go a khuiwa ka gae rakgadi ka gare ga lapa bana ba phela ka letšhogo ke tlo tsena ditabeng ke tlo bolela le wena rakgadi mabapi le tabeng ya Mogalabe David Mogalabe o a tlang go nna apere setwentsho mara re nga itla go nna Mogalabe a tlang a tshologa madi a re ngwana ka ke ya tsena ka gare ga kgoro fela ge ke tsena ke ya makala ke tsena ke tšea bana ba a re ba botšiša bo rakgadi gore ka morago ga gore nna ke bolawe ka mokgwa wa go thuntšha mola e le gore ka gare ga lapa lešo go be go sepela go na le moloko o leng gona ba nyakang go bona bana ba masogana ba fela le khungwana ka šedi lona le tšeri nna ke thuntšhitšwe botšiša rakgadi gore ge nna ke fetša go bolabo ba dirileng le dirileng rakgadi ga la dira selo wa bona setšo magagešo se kotsi bokotsi ba setšo ke bo ka morago ga gore ga gabo re na go be le mahu re se ke ra dira selo re no tlogela go le sola re se ke ra ya go nyakišiša gore ga botse makua a tliša keng rakgadišo gona Mogalabe David o re nna ke ya seselela ke sepela ke apere setwentsho fela ke sepela ke tshologa madi a re bana ba ka šiba go ba dutše fao ke ya ba bona ba lla maloba le tsene lehu la sethunya ka gare ga lapa le tšeri bana ba babedi a re a go le gore lehu le seke la ba gona gobane nna mo ke leng gona ke ya tlaišega ngwana ka nna ke be ke sepela le moloko mogolo o ba beng ba ntlhametše ona wa gore ke bolawe ka sethunya goba ke hlabiwe ka thipa ga botse ba gešong ke be ba leboge ge ba nkereile gobane nna ke motho e leng gore be ke swanetše go timetšwa a re nna ke bolaile ke hwile ke kgwela dilo tše ke sa di tsebeng fela mo ke leng gona ke ya tlaišega ba gešo ga batle ba ntšie ke tlogele go gobatša ba ka gare Mogalabe David o hlokofetše moya wa gage o wa sesela ga se la napa le o tšea ga botse rakgadi ga se la dira selo rakgadi o be a bolaelwa eng ka sethunya o ba le mmerekong o ba bereka ga ke o bolawa ga sa ka re tseba bothata jo bo rileng gore ditabeng nape di rarakane a sa ka ya keiwa ka mokgwa o bolelang a kei rakgadi Bakgalabe ba re le nyaka pudi e tshweko le apiemiwala ka lapeng le le swanetšeng la David le eng go motšea ka lebaka la gore ke kgwetša lentso la gore bana ka moka ba ba rieletšeng ka yena ba tlo fetša ba tsena ka gare ga kotsi tša dikoloi dipolao tša dithunya ba tlo hlwaya ke batho ba tlo fetša ba le ka gare ga kgolego ba swarela dilo tše e lego gore bana ga ba di tsebe jwang bana ba ba leka ka moloko wa gore ba dire diphoso bana ba ba leka ka gore ba wele ka gare ga mathata bana ba ba leka ka moloko o mogolo wa gore ba senyegelele ke mmereko bana ba ba leka ka moloko o mogolo gore ba tle ba feleletše ba ilwa le batho ba feleletše ba swara lekgula sethunya ke nnete le gona gobane go na le tladi ye ke reng ga ke bina mo bakgekolo ba bararo ba e leng gore ba sepela le banna ba babedi ke ba bonang ba le nokeng ba le tlamelang yona taba ye Bakgalabe ba re ke taba ya kgale ga se ya jwang rakgadi Mogalabe o re go lla sello se segolo ga le a nang noši o le ke lla ke na le bana bešo fela re phatlalana rakgadi lapa leno le tsenetše Bakgalabe ga ke bina fa ba thoma go ntšha ditaba ke bona Mogalabe a tswelela fela a tswelela ka gare ga tsela a sepela le monna wa tswelelang ka gare ga sethuga ba re Elias o nyaka moo Elias o re ke sepela ke le ka gare ga sethuga fela ke swere thapo ka letsogo gobane nna ke be ke lekilwe ka moloko o mogolo wa gore ke tepolae le nna ke motho e leng gore ke ya tlaišega ana mokgwa rakgadi ke nyaka re fetse ya mathomo
botse ke ngwaneng wa ya go le ya go apea bjala la nyaka legoga la mohlahla ra tsamaya ra ya mo a bolaetseng gona ra ya go lekolla moleko o hlamileng ke dira gore sethunya se tsene ka gae ra ya go mo tšea ra mo iša motseng wa gage a re fetša ra mo tšea ra mo iša mo a robetseng gona a kgona go ka khutša gobane gore ngwana ka nna mo ke leng gona ke swere ditlhare tše e leng gore ga ke kgone go lwa gobane ge ke elwa ke tsena ka gare ga lapa lekhuta ka le tsošitše tlhakatlhakano le tsošitše ditshela le tsošitše mokgwa o mothata mabapi le tabeng ya leloko le le amang le leloko la gešula ga botala poloko ya gage ebile bjang ragadi poloko ga go batho go tšea gona kwa ile go ntshe a tsenywa ka ga lapeng lešo a re tsoga ra ya ra mmoloka le mo tsentšhitše ka gae tsentšhitše ka gae alright phoso ya mathomo ge motho a bolailwe ka sethunya ga a tsene ka gae ya go ge motho a ka tsena ka gae a bolailwe ka sethunya go na le kgonagalo e ntšhi ya gore lekhulitle le be gona gape ka gae taba ya tatemogolo e le baketse bothata ebile e baketse bana ba ba tlhokofetseng ba babedi botshia mo maloba bothata bana ba bolailwe ba babedi ka mmamelodi ba bolaya ke sethunya bomma go bona šiba ba kwele botlhoko bo bogolo ebile ba apere ba iletše bana ba bona jale bakgalabe ba re ge ke le bitša gore le tle fa ke tle ke bolelele lena ba le bitša ka lebaka gobane mogalabe gore ke lapile ka lebaka la mokgwa o mothata o nna ke file go ona a re bothata bo bogolo bo thomile ka gare ga lapa la gabo ge e be ba mo reela molekoo gore bana ba gabo ka moka batla ba kgwe mafu a semaka re fetile go david re ya pele re ya kae re ya go bolela le mogalabe eliase monna o mothata monna o ile go gore ba mmethile ka moloko o mothata gore sepela o ya go kgwela ka gare ga sethoga Christophe go a liwa go kgobokane mangelo e godimo ga solo gomme gore mohlare šule ge ke o bona ba re eliase šulena o a hlaka eliase o tlo go batša bana tsamaya o botse ba kgoro ya ga moramaga gore ba reng ka ona eliase a leng ka gare ga sethoga go kwele le dirileng ka eliase gona Elias ga ba ile go tšea mo wa go tetlemela ntsi ba fulo ripa le kabe lekabile a tekafileng go lona ba tla le lona ba mmoloka o re tswa go tšea ka kgogo monyana mokhu ba tšwa mo tšea ka kgogo ba ka gešo kgogo ga e tšee motho aowa ba ga moramara nama e re ke le botseng taba e nngwe thata še kgogo ga e tšee mokhu no mokhu o tšea ke pudi ge re tšea mokhu re berekiša mokgopha wa pudi re ka se berekiše mafofa kgogo so ge o ka ya go mo tšea ka kgogo gona ga wa mo tšea gabotse ala mo tšea gabotse eliase re santše le yana re molate re mo tliše semmušo ka gare ga lapa rakgadi ke tlo tsena ka gare ga taba ya ntwa ya kgoro ye ke e bonang ka morago ga ge ke fetša go phekola ke bona gore bothata bo bo le fetšang bo fihlile kae gobane go tswelela mogalabe a re ngwanaka mo go na le bothata ba kgoro e ngwanešo ga e kwane ene ga e naganelane botse ene go na le mokgwa wa mona ene go na le bothata bo bogolo ba gore re ya fošana mo e lego gore mogalabe kennete o tswe go kry-a kotsi ye kgolo lefatsheng la bua verena ka gare ga kotsi ye kgolo ya sefatanaga bakgekolo ba be ba mo lekile ka moleko wa tladi ya lesetle go di a swele ka gare ga kolong ba ga marama go na le bothata ene bothata bo nna ke gatlhanang le bona ke gatlhana le tatemogolo kennete tatemogolo o ke mmonang a apere diaparo tša go tleroga a re ngwana ka nna ke a sepela ke leetong ke sepela tseleng ya berina batho ge ba re ba bona sepoko tseleng ya berina ngwana ka ba bona nna ka lebaka la re nna ke mohlaki ke mokhuala a re lebelela ngwana ka ke a tloga ke nyaka go ya lapeng laka ge ke fihla lapeng laka ke kry-a mosadi a sekona a re ngwana ka ke mo ke go romang ke re botšiša bagešo gore mosadi wa ka o kae o rakile ke mang mosadi go sepeleng ga gagwe lefung la gagwe
be go se bose ya a gore o tsweletse bana ba mosadi e mogolo wa tswelela le ba bang ka mahlakoreng a re wa e ba bangwala le bona ga batle ba mmoloke ile ra swara bothata a re yeso tšhaba sa gašo ke kgopela go kwa koko ka kgopela re swere taba e thata fa batho ba kgwela maloba ba sa tswa go boloka bana ba babedi ba go bolawa ka mmamelong mosadi wa Kenneth go diragatšeng ka yena koko sadi a Kenneth o arogantse ke mohlalihu a re bana ba batswa kae bo ba go bona ba kae ba batle le bona ba tle ba boloke a ba ntšha Kenneth ka lepodising la gago a re ga ke boloke ka gobane o na le basadi bona ba diang ba ba sa tle ba boloka bona aya society sa gago a ba botša re tlogelang Kenneth a tswe ka mo ke mosadi wa gago akere a tswe ka mo lepodising la ka ga basadi ba bangwe ba sa ntšhe selo society ke sa le ke ra swara bothata mo mabololo ra thoma society ka boso ra rapela lekgowa lela la mmošara ka mola ra re nke re tlofo ya re bona gore re boloka jwang gore re tle re kgone go ntšha Kenneth ka moo goa lela la re ka Mantaga ke le boneng ene ke le bone le le gona le tlile ka moka a ke nyaka gore ke le late fela banna ba be re sepetse le bona ba ba te phopholetša ba kgwetša ba swere le fela box la ga Kenneth le be le tura gore le se la lekaneng la mmošara be go šetse go na le 2005 e ntšhitšwego bare ba leeketša ga re fitlha mola ntshimola re kgwetša taba founu ya lla ka mosadi ore yei tlogelang boxi la ka le ba botseng batho ba opalego ka mowe ba se ka ba tšea Kenneth ka boxi laga jale šaltela ke riše ke iwetse ka koo ra kgopela banna ba re na le go bona a le swereng ba kgalayo e mongwe a re ke swere 1000 e mongwe a re ke swere 5000 šaltela ga re kopantšha ra kgwetša iria 4000 ra re lekgowa re swarela ka kwa ga e setšhaba se tletše se re letetše wago lebene a ba ya tia re le mo maboleng alright monna o kgwalekgole setlhogo la kotsi ya koloi mosadi o gona wa gago Kenneth ga a swanetse go bolokwa go tsoga tlhakatlhakana ge go tsoga tlhakatlhakana mokhu o gare ga mathata baloi ba katana le go tšea seriti le moya wa mokhu go tla go se berekiša go hlama setoutlwane se se tlilong go tshwenya kgoro ya ga maramaga batho ba berekišitše metsi ya lešata go tsoša lešata godimo ga lekhu la Kenneth ene le tsogile ka nnete polelo e re go tswa go koko mosadi wa Kenneth o ganeditše Kenneth a boloka ka lepodisi le lebeng le patela ke ene a re a ye go boloka ke basadi ba bangwe alright Kenneth nna wa mpotša gore ngwanaka mo go na le mathata lebaka le legolo la gore dilo di eme ka nna go bua le kgoro gore yo e phekolo go tswela pele ke lebaka la gore ke makatša ke lebaka la lešata le lebile go gona nna ke bolokilweng ka lona alright koko mosadi wa Kenneth ga a boloka Kenneth a šeke re le mo gareng ga lewa ke re boletše le makgwa rena makgwa ra banea se re se swerego ba re lokollela Kenneth a bolokwa mosadi wa Kenneth a le kae ka ya mmona a le gona ka mo lapeng a kere ga re tsena jalo re šetse re boditšwe gore mohu ga a tsene ka lapeng re fulo o tsena ke re be le mosegare re tso motšea ka moswane wa ntsha la polokwa ke re fulo o tsena mo gorong a re a tswelela le ena mosadi wa Kenneth ke le botša kere a go yele ka mphorago shu ke ne le yena o re Kenneth gore mosadi wa ka polelo e re o ganne ka lepokisi fela o be a nyaka eng gona lekhung la ka o be a itla go boloka ka eng gape koko mosadi ge a gana ka lepokisi go na gore ga a dumele go boloka and then go na le go sasa a ka se ye polokong ka gore a ka se expecte go boloka ka lepokisi le le tswang go nyatsi ya ka ntle mosadi wa neng le ngwana le monna e le go wa ka ntle monna se a monyala re mmitša nyatsi so a go kgona ga le re nyatsi e tle e tliša lepokisi ka gare ga lapa la gabo lena ba tle ba boloke mang Kenneth
alright ba ga ge le bulukile Kenneth o bulukile mosadi ya ga o bile go o tshoshi mosadi wa Kenneth ka morago ga lekura kile ke mang a tla rwala diphahlo a sepele a rwala ka phahlo tse di leng ka mo lapeng a sepele a kere o kwa dipolelo tse ga re re mara ga botsebotse wa ya ba sa re botse mo mathomong a beke ga letlhoka re tsena re sebang kgaedi ya lena ke tlongolo ka bidikile ra di ya mara ga e kwa mantsua wa mohlaba alright mosadi wa Kenneth o tsamaile le mohlologadi a aparetse monna alright lapa la Kenneth la shala le mang la shala le fo ba le nosi fo ba le swiswa gona taba bananyana tjatši leng ba gona ba mnyana ba dula ka matšatši ba stela ba ya mmele go sa ba banyana alright go dula go le swiswa koko ka morago ga gore mosadi a tsamaya ba ga maramaga ba swanetše ba ithwale ba ye go kwa gore ga botse ngwetši ya rena e kae le dirileng lena ge le fetša go raspedi ka moraga moo e tlhaleseletseng a kere go ba le kgaikedi ya rena ka tea ka nako e wae ga go le jalo nna re sa lebeletse gore kotse re reng re ka ya ga ba mmadišaba gore ba mmadišaba gantse go bana ba kae kgaitsedi one o na le truck wa molaiša wa sepele ga ke le mo ke le go ntse ke kwa ba mphounela ba tseba gore mogadi ba go thutile ka koa kgaitsedi o tlile go rwele ka trucka ka gae kgaitsedi ya gagara ya lena wa gagwe alright o tlile go mo rwele a laiša ntho e nngwe le nngwe a laiša masenke a laiša mafestera a laiša thuto ka moka ya ka lapeng alright ga re thoma re babela ke ka mogola re re a o tlile dithoto e kaka re a kwa gore kgaitsedi mo tšera kana o tlile le ena ka sephodisa o tlile le maphodisa ba tsamaga gešo nako nngwe molao re a o tlaba mohlologadi šua pele o a thota o a spela o ya gagago o tlogela diaparo tša mohu ka fa a ditee o tšere diaparo tša mohu monne wa bana le lešela monneo e le mosoro mo lešileng ga ba sa setilele ga ya madualeng o ba sepela le matišeng o kere dilo tša ngwaneso tlele o kamokana ga tsona thuto sepedile yona ga gabo ga re nyako go kwešiša a kere jale o tšere ke sephodisa mo jale re sa ya kae ga madišaba ka gore re be re sa nagana gore re sa tlo roma galadi wa madišaba a ya opera wa moramaga a ya makale jalo taba šikele ka sephodiseng a re kwanela lentswile le ba tlang ka sephodiseng maphodisa re bile kwa mola wa sekopo wa mothata ba re se a se rekilego a na le monna wa gago ga se sa lena alright maphodisa ba re se a se rekileng a na le monna wa gage ga se sa leng ba ga maramaga ke lebeletše polelo nngwe ka re ge ke bina mo ke bona Kenneth mara nto go mbakatša ka Kenneth o tla go nna a apere maraga diaparo tša gage di le kae di tšere ke mosadi ka mo mosadi a bolena o tswa go hlobolela mo le sa go tsebeng o tswa go hlapela mo le sa go tsebeng le lekgono ga a gona lapa le šetše le nnoši lebile o robetse ebile o robetse mara tšhalete yona o ba tša ekry-ile ka re o kgonne o aga o jile tšhelete ngwana bolena o kgonne o aga ka yona ka morago ra bonang ke mosadi o gona ka morago modimo a moteng alright makagešo mosadi ya mogagwe e bogolo le yena a ba robetse pele mosadi ya gagwe mogolo o robetse peleng yena ga a gona mo mmedibileng kwa e mosadi alright makagešo banna ba gešo a re reng ga re nyala re lebelele basadi a re reng ga re nyalwa re lebelele re gahlana le phekološi Kenneth ga a robala why Kenneth a se a robala Kenneth o bolokilwe ka lešata Kenneth o tlhokofetše ka lehu le setlhogo le nkebeng go bile mokgwa wa dipoledišana le ditherišano le go thušana gore monna wala wa modimo a robale le moya gage o kgone go robala ka kgotso mo a le go gopadi re dira eng mosadi wo mmane o ba monyetše ifo ba magadi a se a tlhang o ba ntšhitše alright
ka go tseba gore ke mosadi wa gagwe that's why a tlile polokong a boloka monna ragadi nna ke a feta kwale ke a pele taba ya Kenneth ke tlo e bereka gabe so ba ga bo mosadi wa Kenneth ba na le bothata bana ba Kenneth ba tlo wela ke mathata lapa la Kenneth le swanetse le tsoge he o ka nyadisha morodi a sala a bua gae wa bua wa mmoloka motho la o mo fetjo mmoloka a tla re mola tlhokofetse a lemoga gore ntwa e dirileng ke phoso botšiše gore ba ga bo ba tlo mmuša kwang gore a tla boloko bogadi ba gage le gore ba hlabišwa fetše nna se nka se dirang ke se go ne ntwa magareng ga batho ba ga Maramaga le ba ga Mmadihlaba ene ntwa lena ke a le botša ga se ya molomo fela ga se ya molomo fela ntwa lena koko a senke ya ba molomo fela ke a feta go yona Kenneth re tlo monyakela gore a robale ba le potšišwa ka shi lapa la monna o mongwe le o mongwe le a tsošwa re o tsoša kwang lapa la Kenneth alright koko ke kgopela le ga Mmadihlaba le lateng diaparo tša Kenneth a go ne mosadi wa ka bang wa monna a boetše ga gabo mosadi ga a boela ga gabo gore re o hladile ga e sa le wa ga Maramaga so ga a buša diaparo tša mohu wa ga Maramaga ba gabo ba di buša gobane diaparo tšela di leng kua ga Mmadihlaba diaparo tšela di o fetša bagoro Mmadihlaba diaparo tšela di o tlema bana ba ga Mmadihlaba diaparo tšela di o hlola bothata bo bogolo godimo ga masogana le makgarebe kgorong ya Mmadihlaba diaparo tša mohu di a tlema ene ge di fetša go tlema di tlo tlemolla ke mmamalome so tša Kenneth a senke di a tlemolla ene ge di sepetše di tlemilwe di sepela di dirina leswiswi di tlemile dilo tša bana di tlemile tšwelopele ya bana kgorong ya ga Maramaga so rena re swanetše re tlemolle bothata bo bo leng gona mo kgorong ya ga Maramaga diaparo tšela re swanetše re di late ge ba ka re fa liete re tle mmamalome a tla itlemolle bana ba setšo sa se ga gabo rena koko ke se se thata ene ka moka re a se tseba so diaparo tšeo ba ga Mmadihlaba le swanetše le ba botse ge ba ka gana ka tšona a gona molato nna ke tlo tlemolola bana ba gobane koko o godišitše nyadišang le tseketleng go bene le bophelo ka gage a re yeng go Douglas re kong gore wa yena a bola ke mmoto ba gašo ba ga Maramaga mohu ka bo yena e le go Kenneth o re ke le botse le ya ga Mmadihlaba le lata diaparo tša gage o re ba Mmadihlaba ge ba ka gana ka diaparo tšeo ba le botse gore ba dira eng ka tšona gobane yena ka bo yena o tšere wa beng a sentše dilo tša gage diaparo tša ngwanane koko mo di leng gona a di gabotse badimo ba kwatile badimo ba tlo le bakela bothata bo bogolo mabapi le diaparo tšeo ebile ga ana mošimanyana mo mosading eo o fulo di rwala ka swele wa nyana ka apara diaparo tša banna e kgona le ngwane ka o tee wa mmogonyana o ne ngwane go tee wa legareng koko nna ga ke bina mo Mogalabe o re botša ba ga Maramaga ba sepele ba late diaparo tša ka ga Mmadihlaba ene ba Mmadihlaba ge ba ka gana ka diaparo tšeo ba le botše gore ba dira eng ka tsona ka gore ga se tša ga bo bona o nkwele koko ke a feta ngwana šwile ena ba meitaile ba mmolaile Douglas o ba mmolaetšeng kgauswi le gae ngwana a kgwelang dilo tše e lego gore ga ke di lebeletše ke dintwa tša leloko badimo ba re ke bonalela lena ko mabapi le bothata bo bogolo ka gare ga lapa la mokgekolo ke makatša kore ga ke bina mo ka lapeng la mokgekolo ke bona masea ane masea ke a bonang ke masea a seng a robala ke bona masea a šomišago ke batho a e lego gore a thoma go fetoga ge batho ba sepela ditseleng kudu bao ba bang ka gare ga dikoloi a thoma go ba bakiša ge ba raila mo e leng gore bana ba borena ba wela ka gare ga mathata ba go tlo ba le bothata bo bogolo ba tlhokofalo ya masea
re tshwanetse re nyake re ithibela taba ya Deathless ba kae ba gago ba go Deathless ngwana shuba go pishite bohloko ene o sa bolela ka pelo mogopolo wa gago le lekgono ga o khutsi o sabalaba koloi e bile le rumo godimo ga bophelo ba ngwana gago e kere ngwana gago koloi e bile le rumo le bogale e tsentšhitše mašuana ka gare ga lapa bakgalabe ba re ke bolela le wena ke go botša ke re mme a modimo Deathless o re mme ke llela wena ka lebaka la gore dira di nyaka wena moloko o tlang o ko o bonang wa stroke moloko o tlang o e leng wa lefofonyane moloko o tlang e leng wa lehlatswa le le tlabeng le tla mmeleng wa gago ka lebaka la poison ye e leng gore ke bona o e tla go tšhelelwa yona modirong wa leloko mogalabe o re ga a bolela mo e le Kenneth gore Deathless mmotse mama gago go rollela ena ka lebaka la gore rena mo re le go bona ngwane shuri a hlaka ebile re amogetše gobane ke kgale re tšeiwa re baiwa ka gare ga dintlo tša mobu morero mogolo ba nyaka go bona kgoro e fela lentšo le le ga le bolela mogalabe a ntšha lentšo a re ke bolelele mmago Deathless ba re mamakhumola nako ye e šetšeng ke ya gore ke tukiše kgorong ya ga maramaga go a hwiwa kgorong ya ga maramaga go a senyega mmago nna ngwana wa gago o re mmemme ye maka maoto go kgona o di tšhireletše fela o se ka di tšhireletša o noši o di tšhireletše le bana ba bangwe ba ba le go gona ka lebaka la gore go lla o ka se go thuše ka morago ga lehu la ngwana o hlamile letšwa o monyaketse motho a mo thuša la bereka letšwa alright o berekile letšwa ke a le bona letšwa le berekile alright magagešo ka mokgo le hlokofallwang ka go ge le hlama matšwa lena ga a tšwele ka ntle matšwa lena a bua ka gae ene matšwa a tlo le bolaya why le hlama matšwa lena ka bolena le selatia le hlama matšwa lena ka bolena le sela di tšhireletša le hlama matšwa lena le diswiswi le hlama matšwa godimo ga matšwa ba loiba le hlametšeng ngwana a le tšhulle matšwa batho ba le beetšeng ngwana la boa la hlama gore le tšwa le tšwele ka ntle le bereka bahu le tiša bahu le fa bahu dihlabane a na lena le lwela ke eng na o thekgile ngwana gago o mo file letšwa e kwa ga boa re mma wena o thekgile ke o šireleditše motho wa robetšeng o tlogetše wena o phelang and then makhu ge le fetša go boloka le a bua le topa gona ka moga maramaga wa e kwa taba gore ya kae mama o swanetše re go šireletše re swanetše re go šireletše and then letšwa la ngwana gago le fiwe direction e right gore le ye go baba ke a dumela lekhu la ngwana gago a se lekhu la go rata ke modimo ke lekhu le le hlamileng ke baba fela go hlama letšwa o swanetše o kgoretsela mo letšwa le yang go sepela gona gobane ge letšwa go ka le hlama ka mola ya ba leboto le o betha kua la boa ka mogare ga lapa letšwa ga se papadi ka lebaka la gore letšwa ge le boa ka gae letšwa le boa ka bogale ene letšwa le boa ka go bolaya ene letšwa ge le boa ka gae ge mokhu a tsena ka gae o tsena a tletše ke pele thipa ba hlama ka ona letšwa le le hlamile ka eng letšwa la ngwana gago alright tata ga o berekile le wena o berekile a ke go sowe o nyaka go bona bana ba gago o nyaka go bona bana ba ngwana gago a tšwelelela nka se sole papa ga gore le yena o berekile le nyaka go bona manaba a ngwana jone ngwana wa lena o re ke le botse bothata bo bogolo gore a tla šala robala o rometswe ka dilo tše e leng gore di molatile ka gare ga koloi a itea ke tladi ye e leng ye thata tladi ya lesetle tladi ya mmotogo bothata bo bogolo ke bo bakhu ba gabe lena ba a šomišwa tane ge ba fetša go šomišwa ge le tlhama letšwa le ya kae gobane letsogo le le berekileng mo ke la bakhu ba boreng gona go ba gore ge letšwa le la motho a swanetše go lwa a kgwetša e le wa gabo o boela ka gae ke ile ka bolela tabeng wa ka re mohu
ka re mo file letswa ga a phasiwe ga a kgopelo lenyalo ga re rielle ngwana ka yena ebile ngwana ga a ye go leboga mmereko go a go leboga mahlatse goba lenyalo kapa eng mokhu ge re fetša go mo fa letswa re bea nako after nako e rileng re ya go mo robadiša ka morago ga gore mo robadiše ke mo a thomang a yang golwa go go robala gore re tle re kgone go phasa re bolele le yena ka tše dibotse mokhu o mo dirisa dilo tše pedi o ka se mo riele letswa wa re tsoga ebile wa mo wa re robala o wa mo tsoša a ya golwa a fetša golwa a boa robadišiwa gomme ra kgona go phasa re a mo tsebiša gore re mo rieletše ngwana ka yena mokhu a sekgwa sa lwa le motho so taba ya ngwana ga go mama e na le tlhakatlhakana go bontšha gore go na le tlhakatlhakana tlhare tše di leng bua go yena ke tše pedi diamo o tswa ngakeng e berekile o buile mogala bo berekile e nyaka le ilokiše le e beakanya ga botse gore dilo tša ngwana di tle di kgone go loka di be ga botse o nkwešišitše letšwa le raite le le berekile nna nka se go berekele letšwa ke tlo le kgorela tsela e raite ya gore letšwa la lena le kgone go tswa le ye go nyaka go kgora tsela e raite ke go robadiša bakhu ba ba robetšeng and then ngwana a kgona go tseba re ga e lwa o lwa le maga wa kwešiša botšiša mo o tlhokang go botšiša se ke wa tšhaba go botšiša a ke nyake o tsame o botšiša ba ka gore ba kere wela se dingaka ba kry-a gore mara moremeng ke ba ke mmotšišitše se seng o kgotsofetše alright magagešo ke ya go le thuša so ke tlo lata mogalana ke tlo lata o a tepolaileng ka thapa ke tlo lata mogala bo go kwela berina taba ya ngwana ga go mama ke tlo go botša re bereka jwang ya ngwana o e leng gore o bolaile ke koloi ba ba bolailweng ka poison ke tlo ba thuša le bo papago ke tlo ba thuša ya ke tla go fa chance malo kgoro ye ngwana ga go le yena ke tlo mo thuša e hloka go hlapišiwa go hlapeng ga yona re e hlapišetša mabapi le tabeng ya mahu a bile go gona a e le go gore ebile a mantši ene a sebe mahu a mabotse a ba mahu a tšhologo ya madi re tlo ya nokeng ra ya go hlapa go tšhologile madi a mantši rena a re ye go tšholola madi a re ye go hlapa ka phoofolo re o hlapa ka ditaelo tše di ka timang tšhologo ya madi ye e leng gona ka gae and then lapalela la mokgekolo re ya go lebereka and then batho ba ba tšheletšeng batho ba tla tšwelela molaleng and then di tlo kgopela re ga re bereka dilo tše ka moka go be le batho ba maleba ba e leng gore re tlo ba le perekišana godimo ga tabatše tate o nyaka go botšiša ke mofetšane ya go se sengwe nka se kgopelang go se botšiša o di botšišitše ka moka ke kgotsofetse tata ke firstborn mo bašimnyaneng ga etse di a boragago so le yena o robetse mara ke na le mo ke senta kwa feta go yena ke frank ya ke frank ke tlo go nyakela gore frank e o jile ke kgopelo tse ba re mogala alright papa go lebo tobela ke tlogela ragadi ka melaetša ya ragadi ba kgopetše tshwarelo o wa mo swarela o ka mo kgopela tshwarelo le wena motse šuke ngwaneno ke fetile ke tša gale tshwarelo ke ya bogela ke amogela go tshwarelo le wene go kgopela gore a ke tsebe go kgopela go tshwarelo ya wana lela ke a dumela bana ba kgone phela alright tsotsi a o nyake tsotsi koko a ke kwane tsotsi bofilifili borradia ke kwane di bona ba reneše ba seka go godimo ga bana ba ba bolela maaka ba le ba swarelane nna ke tekere ga diajaga ka go ye mongwe ke motlhoka ke dieng o molate koko a kere ba swarelane and then wa sa tleng ka go mongwe re no mo kuka and la tsa family ge le nyako phela ga botse o direng ge o ka re o ne le mmagoma wa kwa re mammangoriang o emelele lena ba bannyane ge o e kwa mama wa re
reng o emelle o mo tšee ka letsogo yo go mo tlogela go motho ba balabalane ba kgotsofalane dene ba fetša mo o tla boela ka gane ee so taba bona e fedile ke nyaka go araba tate go taba ya Frank ke binne thata mo Mogalabe Frank a re ngwanaka ke kgopela o bitse lapa la ka o tlo o bolele le lona ka gae ke na le lebaka la re why ke tlo bolela le lena ka gae Mogalabe go ne tša nthomang e leng tša lapa la gae tata go lena ba motšhelete tata go lena ba mojele tata go lena ka lapeng la gage go na le mathata a mantši ke nyaka gore letle ka gae ke tlo bolela le lena mabapi le taba ya tata go lena o seke wa re ke e fetile ke tlogile ke bolela le yena mo mpha ditaba ke tlo lefa tsona ka bokgwana mmago tshiamo le mmago ba leseng ke kgopela go tsena taba lena ganyana ke seke ka e tlogela fela re kry-a diphoso magagešo ande batho ba swanetše ba di tsebe bana ba tlhokofetše bana ba thuntšhitšwe bana ba ba latile ke mang ba phasetša bana mo go ba leng gona fa ke ausi o ausi wa bona le tšere madi a bana ba ba thuntšhitšwe le a išitše ka gae topotša bana ba le ditsentšhitše ka gae le tsentšhitše moleko wa madi ka gare ga lapa e re ke gore bine ke ko gore Bagalabe ba ka phapolelwa go reng godimo ga taba bana ba a re yelele moya therešo lesia le gona lesia le le šomišwago ke batho ba babe go tswalela polelo e re lapa la ga boragadi ga senke la ratwa le ile la wela ke mathata phošo ye ba ile go ba e dira ba ile ba tšea nako go hlapa se re sebile twa sa moya le barongwa ge se re roma re ya lapeng la ga maramaga ga gabo ba leseng le tshiamo bana ba ba bolailweng go araba Mogalabe o a re ngwana ka tsamaya o bolela le Godfrey tsamaya o ye go bolela le Godfrey go ba le Godfrey ba mmolaile ka prison go be go na le morero o mogolo mabapi le tabeng ya gore ka mo lapeng le ditlogolo le ditlogolo khukulegwe magagešo se ke se bona go fa ke kry-a polelo ye badimo ba re go ge ba bolela le nna ba re ngwanaka ka mo lapeng le ditlhare di gona tše di leng ka lapeng la mokgekolo tše ke tshwanetšeng ke ye go dintšha ke ye go bereka motse wa mokgekolo ke o lokiše o be gabotse ke roba dišebago ke a gakanega ke gakantšha keng ke gakantšha ke moleko ka mogare ga lapa go se le o tswa ka lapa le e leng ka gare ga motse mo e leng gore go epetse setlhare se e tlong go ba sefola se tlo sepelang godimo ga mebele ya lena fela e tlo ba sefola sa ka gare se le tlo reng ga le sepela le ya makgweng le tlo reng ga le makala ba le botse ba re go sepela go e ba le mokgwa wa cancer go thoma go tsoga mosadi o re nna ngwanaka ke a hlaka nna ke jele ke letswele le e leng gore le be lenyanya ke thokolo sebešego le mosagare ke jele ke sefola se e leng gore nna ke rometšwe ka sona a re ba botse bana bešo ka makgarebe ba ditšhireletše gobane fa go na le bothata bo bogolo ba gore go ne ba rapedi maraga ba rapele ka nnete koko lesia le gona lesia le a šomišwa motšhomo ga lesia ba romela lesia godimo ga bana ba borena ba ba reila go dikoloi gore go be le mokgwa wa kotsi go na le bothata mabapi le tabeng ya mpholo o ile go gore ge ke o lebeletše ba o tšhetše ka gare ga dilo tša gonwa ba tšhelela Godfrey o re nna ke a lla fela lekhuda ka le ya mmakatša ka lebaka la gore kgorong ya gešo gorena moleko o mogolo wa poison o bolaile keng Seale. no O Thabo. Thabo a ke ba sepela mare ba sepa ke motho a go nwa ba poya le majwala a re se gore bothata o tlo bokgotša ga e tla kae ka re masogana a tšhelelana ba motšheletše masogana a tšhelela ba motšheletše ke tlo le botša gore re ya go bereka bwang ka ena koko go na le moleko ka gare ga lapa la mokgekolo o o epetseng ke batho ba bošimo ande moleko o tlo fetoga difola godimo ga maphelo a bana ba leng ande moleko o tlo bolaya basadi gobane ge ke lebeletše fa go tsoga taba ya gore go tlo ba le bothata ba gore bana ba basadi ka gare ga kgoro ba tlo tshwenya ke mokgwa letswele gobane letswele le balaile motho kgorong ya gaboleng le jelema ke mmagomago koko le jelema e jile mapube ga ka dina la Sesotho
ke bunyana nake a tla go ka morago ga go ya mafelelong koko ke bona tshipolelo ka re David ba mmalaile ka sethunya moya wa gagwe o ka ntle re swantse re o lata ke bona tshipolelo ka re taba ye ya Eli santse re molate le yena Eli ya se kgone go loka le ga botse ke bona tshipolelo sesi ke bona tshipolelo papa go lebo ka re tshwanetse re lokisha ditaba gore ka malapelle go tle go loke lapale le na le leswisi la leku lapale le na le bothata bo bogolo ba gore ba tsentshitse mofu wa go bolaiwa ka sethunya ka gare lapale le na le bothata bo bogolo ba dilo tse di epetsweng ka gare ga lona lapale le na le bothata mabapi le lesea le le leng ka gare ga ntlo le le šomišang ke batho lapale le na le bothata ba gore le be le hloilwe ka bolona lapale le na le bothata bo bogolo bo bo akaretsang ditlogolo le ditlogolo khuku mabapi le tabeng ya gore ge go e ba le modiro go sepela go e ba le morero o mogolo wa gore batho ba tšhelete poison e nyaka go lokisiwa dipelo tša batho poison e nyaka motho ka boyena a tepea kae nna ke le ngaka morebi nka bereka ka tloša meleko fela ge le sane le motho a le pelo mpe a naganela batho bobe a naganela go bolaya batho go na le motho o koko ge re bereka dilo tša rena ko santseng re mootle ka matswa a nyakege mo kgolong ya gabe rena gobane motho o tlo o bolaya batho ko e leng gore swantse a tshepeng gonke le bo ba leseng le botshia mo ba kgwetse dilo tse ba sa di tsebeng gane taba e go lebelela makhu a bolena ka mokgwa a bileng ka gona go bontšha gore mo taba ga e thome mo taba e thoma kgole e thomile ka bagala jale badimo ba lla ba re go ne ntwa a le kwane molato ke go na le ntwa ka gae go na le ntwa re a lwa ga re tso re bakang ene ga o re wa lebelela o fo bona gore motho e le o lwa le nna mara ke tsore ke tore mompakišane motho e ke motho a ba e tlakagaka a e tlakagaka metlha ka tla furugatla mosegana a tla ka mabane ke moka ge ke motlantse nna ka kare ka nako eo ke mmotisa ke eltlholiwa o ra wa re tlhoile ra lena ante ke motho a ba e tlaetla mo gantšhi a e tlaetla mo gantšhi kore ga ke tsebe gore molato ke eng mo gore nna le ena re tle re lwe alright o kompontšhe o lwang le ena mo re a lokiša di tlogile go sanena kwa go boela morago a iya ka mo go kuku ka mo e realwa o lwa le mammo ke lwa le makgetšepe makgetšepe o kae makgetšepe šowa ke fa mapantong alright hello a iye mola go kuku makgetšepe kuku le kae re gona tabashi makgetlepe ba mmolela go ba ra nna alright ngwanela ke monyanna ko mafelelo alright ngwanela ke phetse nna e bogolo bogwe yeah ke mo fepela bana yeah o ile go tloga moroi ba re ke abele le ena ga bantse ke motho ba faseng la magweng ke boela ke mooka ke fela ke ilo motsošeng ka bošimo le mosegare ka mokgwa bolelang yeah mara ga feta go kwa seng ke tseba gore ke moloi ba re bolaile ke nna ke gore ke motšheletse poutele gore ke mokgabile ka matsogo ke kgopela gore taba yeo le bomma ba go fe tlhatlho moremi o rasole le thobe koko olantekgolo ke nyaka ntwa mmereko wa ka ke go rarolola ntwa mpheng ntwa lena le biemo le baka eng le a loišana re a loišana o adimile tšhelete go nna a diša tšheletele yaka a re ke disitse tšheletanele ya lena she ke tsere ka letsogole le tlile le mpabile ke nyakile go kgwa ka letsogole ba re tšhelete a ba e faketse mokopa noga makgetšepe molato ke eng ka tšheletano mme kore ke amogetse tšhelete ka morago ga go amogela tšhelete ke bethile ke moleko wa mogolo ka kgwa letsogo ebile ka kgwa mpha stroke se fihlile godimo ga mpele wa ge ke nyakolla ke bolela le bakgalabe ba re theresho o ba jwitše alright mama o ba jwitše ke a mokwa o ba jwitše nnete badimo ba dumela gore o ba jwitše a iye ka moreko gore mama yena nnete o mo file tšhelete na eo tša tšhelete a ke ditsebe
a wa mone ya tšhelete a ka mone ya tšhalete nna ke nyaka a bolele morwai a bele gore ke mmolaile sejwang Alright. tšhitše ke fa diphušamare ga a bolele a bele gore ke mmolaile jwang Alright. a phetemogo a bele magagešo ge ke nyaka mo ke lebelela Therešo mama moloko wa maoto nao letheka le ya motshwenya stroke se ya motshwenya ga a roba le bošego o ne dipalabalo go hlakantšha le moleko wa godimo ga mmele ya gage. Alright mama o ko re yena ga go fa tšhelete o re ga se ya go ya tšhelete o re ga diša tšhelete ka gae o diše tšhelete ka gae a fitlhare ke diše tšheletanela ya lena she a e bea mo tafoleng ka e tšea ke e tšere ka letsogo le ke yona le lempabileng ka kula mpabiša mmela ka moka ene gona mo a se ka ga se a nea tšheleteng moleko a bele o tlile a balwa a bele ga a tlile o balwa o tlile le mpie ka a romile ngwana gagwe mpie a tsena nae ka mongwakong mpie le ka nna ke tloa ka moreng ke kgwetsa mpie ka ke re wone le mpie mo o re mma o itse ke tle nae ke tsena nae ka mongwakong a ba mo tšhabišetša komeng mpie o ke ya kuku ke ya gagwe ora kuku ne dimpia o ne dimpia ka kuku gore o bereka ka re ka monagano o sa tša maaka o ruta o tšeetse o fa go dikadimo ba bele gore o botse ditaba ke bolela bolela ka di bolelang ka moka ke di-zero ke di-not alright o bolela dinnoto kuku nako ka moka alright ke dumella no one ipasa alright ke dumellana le wena no kuku one bona bile go thothomela ka re wa bolela o ngwana ngwana alright o ba ile ka batho ba go ka reng ke nga se ka mothabana alright isha moya fase kuku ma bile a ke thothomela isha kuku tšhelete isha moya fase go loka se sengmo batho ba ke bana ba gago and then batho ba e leng bana ba gago go nna le batho ba sepetse kuku go šetse wena le wo le ba bagolo Therešo o a bajwa ene godimo ga bolwetse ba gago ke lena le ba bagolo le swanetšeng le mohlokomele ge e le re o bolela phoso ke tlo go botša ke re kuku tšeo a di bolela mara tše a di gona nnete yena o a bajwa o botša ke nna ke rialo ke sa re gore bolwetse bo tšwa go wena ee nto ke nyakang go go lemoša yona kuku ke ke bana ba gago se ke se dirang mo ke thuša bana ba gago se ke se dirang mo ke thuša ditlogolo tša gago se ke se dirang mo a ke nyake go tla go bereka ka lapeng la mokgekolo go na le ntwa gobane ga re tlo kgona lebaka e le tabeng ya gore ke tlo bereka ba ka palela ke go ba bereka gomme lekhule la tswela pele la se wa nkwešiša koko so ge re lefa re nyaka go agana tshela e fele ge e le gore go ne mo go neng phošo o mmotse re ngwanaka ke le motswadi ya gago ke nnete ko go phošedile so o a bajwa malwetse a gona go yena di-stroke di ka no ba ditlile fela re tloa go nyaka o tseba gore di tswa kgale ga re re ko wena ša moya fase ko go lokišeng ditaba le bolela ka taba ya abele ande sa go kweša bohloko abele o le bolelang ka yena o kae o robetse leku le bohloko re bolela ka motho a rwele mobu ka sefela re sa tsebeng mahloko le maina a mo a lego gona lena le lego gona le yana ande lelwa ka nto e leng gore re ka ilokiša taba lena a so re ka palela ko go lona alright morwedi ya go šula ena koko o alla alright o lla ka wena o lla ka taba gore ga le ne dipoledišana a o ne dimpia alright taba ba re abele o tlile ka gae o tlile dimpie kgolo wena ga o ne mpia alright re swanetse re tla re nyako tse gore abele mpie o be a itšere kae abele ba re ga a bolela polelo o re ke karabo ke ngwana ke karabo o karabo o tlile le mpia abele a šala a hlokofala abele a balwa a le magweng ya ga e tla mono ka e bona ke re ke ya kwa o tshoka ba wa tswa le ngwane tlogela ngwane o tlo fola ka re batho o tlo fodiša ke ba re o tlo fola ngwane ka dula ka lebelela ngwane la ntse go diagile o wa sepele alright magagašo mo letletše go nyaka thušo koko ngwana o la o lla ka gore a go ne kwana o a rereša wena le yena a le kwana
o sa bane ga rena ka re go tlholegile ka lefila morwa ile go abe go tlogeng gapo a seng ka so a mpoledisa ke dirile modiro ka gaka sedimoše monna ka go bona gore go a Yeah. re tshediša mogalato wa Yeah. ga re mo tshediša ke išitše mangwalo le morodi ya ke tlhoketsetse Aga. ga re fitlha re iša mangwalo a wartota morodi ile ga bakoduela aga ka tšatši la modiro la senke ba gata Aga. mogola ke tlhoe ke go latela Yeah. barwa ba gago ba dile ka moka le betši le baroi moso Yeah. ba kgontse ba re mmangwane o kae a mmangwane wa ya sate ka mo ramaka kgante e buletse nna ke tsebe ebile ke nna moloi ka sepola botlo ke nne ka lefase Alright. a ena mphetla se ke moloile ka sone a Alright. mphele no ga e gore ke tlo itseaka a mphele mpia e ka gore ka go mpia gore mpia e beile ga mang Alright. Taba ke go loišana. moloišana ga bona ganelana a go fola ke dingake mo fepile ka bodimotsele o ka mokisa mmolai nako o ba yo itse ka matsogong a ka ga ntšhia bona setogo a bona kae le kae o ka se go boleleo Alright. ka ka Wa tatsetša bona koko. o mopedisa mofele Iša moya fatshe. molaile nako eo Iša moya fatshe. Wa bona motswadi yaka. Ke rata lentswe le lengwe go o bolela ya thalela. Motho o ba tswitse kudu o mooka. O dumelelana le nna fela ge ke re motho o wa bana. O a dumela ke re ke a dumela ya ye nna ke e nyakang. Jwale koko go na le ntwa. Ke ngwaneno a kere. Re dira jwang? a ke tsebe botiša ena mothomi ya ditaba Alright. nna ke makete taba a ka jwa le bodithomi Alright. Wena koko ka ge e le ngwaneno diphoso tše a di dirang o bona a dira eng le eng re kgone go mogala re sa lefa. tša di dirile go le mogolo wa ke se ka tšhaba polelo ba se ka ga tšhabana matlhong Aga. mogolo wa ke ke llela go yena le yena o llela go mogolwane Yeah. taba e sepeditse le go dimong le kae le kae Yeah. ba le nna fornati ga gona ntho a e tseba mo godimo o rile ka go tsama dilo tša gage le nna ke motho ke apere ba re emmagetepe ke mang ngwane no a ba le marutuma setlhare sa go bolaya emmagetepe sa go bolou ba ba tseba bakgotsi ba gago ke life ba taboga dikgoka le nna ba ba mantatela ka gaka batlo O tsama a iya dingakeng a kgopela setlhare sa boloi sa go bolaya mmakgetšene. ya le leina la mmagetepe batho ba motho ke sa mo tsebeo a sega mmagetepe gonne le bapanya go gola badiri ba tlo gopela setlhare sa go bolaya mmagetepe mmagetepe ke mate mmagonene Alright. ebile ba re kwene mmagonene Alright. a e sepele Papa go lebo Dumela. a iye mo. Ya. Koko. Ke koko mmagonedi ya nnoši e le go gore o lwa le mama ka mola. ba lwa ka babedi ba rile ka babedi ka folokopo mara e sego gore ke nexton eo Alright. go tšea sebakanyana se tloga se ba roganyana gannyana Alright. ye bonyanana ke ga ya mmerekong bana ba gagwe ba ba dula ka mobedi a ba tlhokomela e sa le ba bannyana Bonedi. ga letšatši ga le ya ka thokeng ba boela ka ga gabobona nna morago jalo bana ba beso se ba ntlabile go ka sona ga go eta monyanya ke modiri wa mogala jo ke dikapong re ya motlhopo gantse gore a kwa lebile re a rogana ebile morago ke mane e mara re fo sepela a ke kgotsofale nka be re sepela re o feta ka kwa go mmangwane re re mmangwane gantse gore re tlhoka le bana ka moka jale ra tsenelela ke taba go jaga a sepela tabela ile e godile batho ba le ba lošana ka ona mokgoga ba sa gatelana ba sa rene le go gore ya golela godimo ga sepela ba bona go bana awa ngwane ga wena o bolaile ke ene e ngwaneno ga ye ga mpotse o bolaile ke ene e ngwaneno ngwaneno ke yena tseba gore ngwana ga go kae Ba rela wa gago. ee wae Alright. ya kira wae e ga sepela ba re ngwana a gago o bolaile ke mogolo ago Mmakgetšene. ke makgete Alright. Koko o fepile mme. e ba ba fepelana bana ga botse go sena molato Be ba kwana ba fepelana ba. ee Wa tseba re wa e taba e ke sa nyake go iša ka kua go bosesi le boabuti. Batho ba le ba modimo re a ba gakantšha. Ka lebaka la gore ka ntwa ye ba tlo e lwang ge lenga le tsamaya ba ya go šala ba le ka gare ga ditlaišene. E re ke le botšeng mo magagešo ge e le gore go ne le boloi mo kgorong ke kgopela re le mpheng yena ke le bontšhe gore boloi yang ka ena a ke re ntwa ke boloi so ntwa ge e le boloi re ya go bereka ditaelo
tšedi yang go utulla moloi wa kgoro ye ke boletse polelongwe ka re la bona tshiamo le baleseng bana ba ba kgwetse dilo tše ba sa di tsebeng mathata a ka gare ga kgoro ya gabo bona ge lehu lešala le tsena ka gare ga lapa la motho le ija bana ba motho ile ba babedi ka sethunya bommeši ba ba apere bana ba bona ba tlhokofetse batho ba bagolo ba ileng gore ba gona mo kgorong ba lwa kgoro ebile le mahu a mantši mo e leng gore bahu ba bang ba gabo bona ga senke ba phethelwa dilo gabotse ga mmogo le bona botshiamo ba tlhokofetse batho ba bagolo ba le gona ba nkebeng ba latile moya bana ba le kua ge ba fetša go bolaiwa ka dithuno a senke gwa iwa ka lebaka la goreng felo fa go na le ntwa ntwa ge e le gona re thoma re tsamaelana dingaka ge letswa le mesa batho ba bagolo letswa le itia bana go na le batho ba bangwe mo bophelong papa go lebo o ka tekry-a o wetse ka gare ga moloko wa go bolaya motho ka thipa kgante wena ga botse boso wa tshwanela go bolaya motho ka thipa motho ka boyena lelokong la gabe go berekile gore ditlogolo le ditlogolo khuku di bolawe ka dithunya le dithipa so bana ba ba kgwetse mathata a kgoro ya gabo bona kgoro ya gabo bona ene le mathata ene e seo ke sešupo sa go bontšha gore le ba leng gona ba tlo feleletša ba tsena ka gare ga mathata wai ke bolela so magagešo batho ba ba tshwanetseng ba lokiše dilo tša kgoro ke bomme ba bagolo batho ba ba tshwanetseng ba rie gore dilo di loke le go be le tshepedišo go be le kwano ke bomme ba bagolo baloi ba ba leng gona ba ba šetseng kgoro morago ba ga maramaga ke re mpeng bona ntene nna ke ye go berekana le bona andene lena le lebagala ba ga maramaga se nna ke se kgopelang go lena ke kwano moloi o tseba ke ditlhare di swere ke rena dingaka ke rena re ka berekang ra kgona go utulla moloi wa a šetseng kgoro morago a ifetšang so go ne le dilo tše dintšhi tše e leng gore swantse re di lokiše mo kgorong tše e leng gore di a re diba and then a re kgone go ka ba le tšwelopele so ke a kgopela batswadi ba ka le ka kgona go gopelana tshwarelo Yona re nya ka loko Rakgadi yona Rakgadi ska nya go swara se kgopisa motho se tla go roba se tla go bavisha se tla go hlokisha boroko Rakgadi le ge o kare wena o ne kga se se shalang go tšea kobo o re le tlono fihla lentho la re ruri ngwana mme nna le yena ga re kwane na leo lona o ka se tsogile o le tšhabetse Rakgadi batswadi ba ile re šetse ka leile Rakgadi re bontšhe mohlala o mo botse wa bophelo Rakgadi ntwa lena a e re thuše re bakela mathata Rakgadi re a boloka gomme le wa tsamaya ba re mmangwane o re ile tša gore ge e le gore a ke re go jalo ge e le gore ke thereso dilo tšeo di rile ditlhare tšeo di amesa di itia bana a na Rakgadi ntwa lena yo felaneng le nyaka go kgotsofala go tlileng ka gore le kgonne makuši a le 2 weeks le bolokile le ra o le tla kgona go phela le aperesomara ola o iteletše ka fuduba Rakgadi ga re sa ke bone right ya go bolela ke na le go ntšha mpia ka raba ke re go mpia ya le yona ka ga gagwe gomme nna ka rola tšhalete ka ya ka bea mokopa godimo ga tafola ga swara tšhalete ntela ke mokopa ke moteiša strong nna ke baka fela le wena ka nofoa ga ka go reka o tlo re magete bomo kolo ya Rakgadi o tlo gore ngaka a irekile alright Rakgadi nna ke mo a go wa ka nrekang ke fa nna ke fa Rakgadi go nwa le swa go wa ka nrekang ke fa ene gore ke be fa ke kušitše bohloko ke maku a boledi ene gore ke be mo Rakgadi re nyaka tabe e ene wa bona Rakgadi ke nyaka go bolela taba ye nngwe ge o ka ba motho mogolo wa se be le tshwarelo o tlo ba le bothata Rakgadi o kwele bohloko
ge ngwana a phošeditše motswadi ana go swana le ga a phošeditše mosadi wa moagelwane na rakgadi go kwešiše bohloko go tseba mang gore tšhelete o ka ge koko le wena mo o isweding mo e tswang gona e tlogile e ne le moleko ya feta go wena e ne le moleko ya fitlha go yena ya mo go batho dilo tše dingwe rakgadi mo bophelong nka no swara tšhelete ya ba e le gore nna ke e berekile ya feta go wena o tsena kereke wena wa e bereka tšhelete la ya feta ya go mamang ge e tloga kua go ola ya go batša gola re swara tšhelete bangwe ge ba nyala ba iša tšhelete dingakeng gore dingaka di bereke tšhelete magadi tšhelete la magadi ge e tloga ya lebenkeleng ge e tloga lebenkeleng e tla gagago ge e tloga gagago e fa ola e go batša gola a se gore ko wena ko ragadi o dirileng ene ragadi go ba motswadi go boima ragadi naganalang bana bake ke a tseba gore bana ba gago ba kwile bohloko le bana ba mme ba kwile bohloko fela ge le nyaka tšwelopele makagešo le tla swarelana ene ge le sa enyake a gona bothata le gona tshwarelo a e gapeletse and then rena re tla bereka tše re di kgonang mara potšišo ke gore na o tlo o swara sekgopi sa motho mongwe go fitlha neng ana khupise ga gore go go a hua bana yo la ka mo file nna ke kwe ka khupise sa ga go ke sengwe bana ba ka solo ba tlo go mangwane ka gore le mma ba lishana ke yena bola ile go na go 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 ga ka roba ka la pele ga go ka stem ra se se na a ka sa go tsena bana ba go se mo go wararesha kerne alright bana ba ga ba sonela go boloka ragadi ba tlo boloka le re sa bolekisa ba sa se pela alright go ngwe le ragadi a re tšhabeng nako go ne batho ba bangwe ba tlile go phekolwa ke nyaka go kwešiša mo makagešo le a swarelana ore a re swarelana mmangwane o ka kgona go mo swarela wena ragadi nta ile mo e buša bohloko bana ba bona ba seke ba tsenelana bana ba bona ge ba dira mediro bana ba bona ba seke ba ya ka fao bana ba motho ba ba godišaneng bana ba motho ba ba okaneng ba tla ba palele ke go ka boledišana e re ke le botšeng bana kampane le re moremi ba morekile lena ba leloile papa go lebo ba ba loile a e kgonagale ragadi ge e le gore ke nnete ragadi o godišitše monyanyana ka lerato lela le ile kae bana aowa bana ba gore na ke le robetse e swere ba gore na ga bohloko tabewe o tsene go ba ba tsena go le go ene o tsene a re bara nto e tloa go le le kwe ngwane ya kwa mafelelo a lwa go le bana ba ka ka mogaga bona a setlhogo se se ka tla se ngwane o reng o nnile ka kudu mogegoleng o nnile mo ba ba mmalwa bana ba beso a re ga botsebotse o dirile o riang wa ya e lwa le bana ba ba bona ba khupile ka kudu ka taba e wa tabe go mo ya maka o robe o šile ke pele ebile le mo a leng gona o sa balabala mme ola le yena re o kwa bohloko ka taba ya boragadi ya go sekwane gore ntwa lena e fela ntwa bona ga e fela ke gapeleditše kare ka re be re tsepele ga babedi e mongwe ga e mongwe a re ngwane soko go gatile diretsena ba ka moka a gona ya duetšegono ande rena re ya tlhakana diphokoge a o itlwa o ya kae gore feteng gore mmago lena o a lla gore a bana ba ka lelwanto e ka le batlang ka gare ga lana nna be ke kgopela gore a nke ba theoše moya le kone go swarelwane ande ga o kena kereke e le swarela e mongwe tla go swarela matšatši ga e ya pele go tloane matšatši go tolong mogolwake monyananake ela ganta peleelane re ba ifomo re bana ba mokgekole motele mogalabe moteng ke kgopela re bana ba hlabirwa le koduane ke a le kgopela bana beso ke kgopela go menagane gore le nna tšetši le modimantšea ke seke ka kopana le ja lena gore mmangwana lena o ba sa bolesea le mogolwane swarelanang bana beso lantše le tswelela monne motele mokgekole moteng o soka boroko ka taba ja lena ela gae mong ela gae ga mong
Koko Banjwa mabotse. a go go botse a gona motho bohlale wa go swana le moloi moloi ga tsena ka gare ga lapa o tsena ka ngwaneng ene ge wena o le motho o tseba gore mmangwane ke be e le motho wa ntotileng le kgollege ke tswa mmangwane o mphodisitse ka gare ga malwetse baloi ba kgona tšea seriti sa mmangwane ba sepele ka sona se ye go tswelela go koo ba kgona go tšea sa mmangwane ka mola ba se tliše ka mo go rakgadi gore ge rakgadi a etswa ba mmotse ba re ae wena tlogela go lebelela bagelwane o loya ke ngwaneng mara nna ke re ga o tlo e foga mathata motho ga di ka tlo go botsa re mamanyane gore o kopane le motho mporofeteng a ile go tšeela sa go bolaya tega pelo o khuna mo rapele dilo tšeo di tlo fetoga lefela gore o te kage o bote kgaleme o te phushe gore a ngwaneso o santse o lwa le nna go le jo bokane ene le lengwe lentso o botšiša moporofeta go bangaka o re o mmangwane ge e le gore ba re wa loya ga ke nyake a loya nka mo thuša jwang gore a tlogele ditaba tšeo ka re motho ke a mo rata o nkgodišitše bana beso kgole gore ba loya jwang ka gore bomma go rona ka go bona ke ba i-6 ke kgadilo tša mašhabeng a santse re kgotsa bana ba lla ba re ola monyanana ke wa ntloya ola o nthejane nna ke kgopela gore ka lapeng le šula moramaga go gore nke go be le khuso ba ke ba re berekele tše ba di bolabolago re kry-e le boroko leku le tlile tladi ya rata ka lapeng ke a kgopela nna koko ke tekemišeditše go le thuša ande ke tekemišeditšeng go le thuša ke kgopela gore le lena le thušegeng se ka kry-e le gore re nyaka go thuša and then go ne ba bangwe ba sa nyakeng gore ba thušege nankwešiše ke re moloi o tseba ke sehlala se swere ke rena dingaka so ge e le gore go a dumelwa gore re bereke go ra gore o mongwe le o mongwe o tla ba a sa tepoife mara ge go ka ba le wa ganang go berekwa wa tseba a go kgone go gore ba gane gobane gone jano moloi ga e kgwetša lelwa le a sa tsebe ga ke sa tsebe sehlala gore ola ngwanene wa go loya a sa se tseba ijale gore ntolela le bolaya le mongatše selepa e bathaeng mo motho ya bobedi rena a ke nore ke se ka phara motho rena a na ka go ya ngaka ke ka ba mpotsa motho ya ke mokane ke kgotsi ka mokgopo a ke le thuše ke nnete ke sepetse ngaka ke ka ba fo bolela ka yena alright koko Emma ho koko le tlangakeng go nna ke bona gore ngwana bo lena gape ba mo šomiša baloi ba tsena ka yena ka mogae and then ke bona ke le ngaka ke a le botsa gore banna bakgekološi bale ba šomiša ngwana bo lena ba tsena ka yena ka mogae lena ge ke fetso le botsa le swanetse le late ngwana bo lena a le ye go lwa le ena le ya go mmitša la re ei ngwanešo o ka re oe a re bothata monna ge re tswa ba re o a šomišile ngwanešo a re sepele re ekua go ngakela re o kwa gore e ka go thuša jwana and then ge le tšere mothola le motlišitše mo re ya mo hlapiša ra mo ilolla ka gare ga leswiswi le lethata la boloi and then mothola kwele batho le ge ba re ba mo tsoša gana go tsoga then ra le bana le ba ba beng ba motshweng batho ba baso ba ka se tsoge ba kry-ile manaba a bona ke mo ke le boditseng kare bakgalabe ba boletše ba re ge le thia matwa a itia ga bolena gobane ga bolena go tsogile ntwa go tsogile go loišana ande a ke tse gore lenkwele ge ke be ke le botsa mosagaro ka moka ke bolelang lena ke re e ne le mathata bahu ba ga bolena bontšhi ba lla dilo ga se ja sepedišwa ga botse go tloga maloba go tloga morago go fihla le kgono ge go tlhokofetse ba leseng le tshiamo why le baka ntwa širi le bene ke ntwa re tlogela bophelo re tlogela go ba le tšwelopele koko ke kgopela o bolele le koko a theoše pelo a tsebe gore ko mogolo ga o ne ngwana o tshwantse o tsebe gore go o le motswadi ngwana wa e dira phoso ke kgopela a theoše pelo a iše pelo fase taba bona ya go se swarelane a e tlo re thuša e yo re diba taba ya bona ya go bolelana a se taba e botse e senyetša bana ba go ke mang ngwana o moteo mo goba o a leng gona mo
Efe abudu efe tate mogolo ka mona nka re ko re taba ya ntwa tate mogolo yena e moswara jwang ya ai ge go le file malome o rae malome polela ya mangwane nna ke pela gore ke kgale le nnenso wa mo le tshware le ena go tshwara le ena o go tshwara gore ditšhela le gore ba re ita le nna ka kwa ba re go alright ke mo kwele e fa ba papa go le Ufi. se se shwa le ya nna mmaka ya nna ke re a lokolle pelo a gage ba swarelane ka baka la gore a re na le mediro a re sa kgone go boledišana a re dumedišana e mala ba re lehung sangra wetša re boledišana ka rena a re tseba wala le godile ka moka re gorešete ke mokgekole moiwa ko kwa rena o ba re swere gabotse re le bana ba gage ba ile mmerekong ba ra sangra bona ditshwanetse di le mo go ntwane re nyako bona re phela gabotse re ba le lethabo ya rena alright e fa se se shwa a ba go swara le yona se ya mama go ko mo mama go ko e go lapišitše go teng Kuku. Awa mara kuku. No bana ba ra go lla ba tla ba ke lena ba le sona. Ba re re. Awa mara kuku. Kuku. Ba bomma bona ba. Awa mara kuku muswarela. Bona le ditšhe di diragalang no go swarela le awa no ya motho kuku. Kuku o botsa ke nna awa loya kuku isha pelo fase ga o lo no wena isha pelo fase cheka mo ka ditoloka mantswa tswele le tjatši be le lewe le tjatši le fitile o kwele bohloko bo bogolo jwale ke a go kopela kuku isha moya ka go fase molo ire tla mmo a ke re ya go bereka gape molo yena ro mmo ebile a re ba ya polele botseng a ka wa se se shilo ka ronya go bolela polele botseng go nga ka re ntumeleng nna ke no bereka ka go lo sha ano bereka le tlo fola kam a se kgale ke sendetse moremi mo thabang so a se mare feto be ke nyaka yona taba go tshwana le mogolo o se mokgekolo mmago bona o tla išanna a ke robetse o nyaka mafuri kwa gagage o nyaka le lala la gage 3 weeks back ke tsona ka dipena ke ra ke nyako ba botse ba go bona le pejile jwale ke kwa mohloko ka re o itaeditše gore le santse le re ke mamogolo le mamogolo jwale nna ke tshware mmereko le o santse gore o dire ke bona ke tšhaba le go ba botse ke ntho e le gore nkuša bohloko gore na ke tlo emela mmereko e leng go santse o dire ke bona na alright bana besho ge batswadi ba sa kwane dilo tša lena di ka se tsogile di tlhakana ka lebaka la gore go na le dilo tše dingwe mo bophelong tša go swana le lenyalo rakgadi ke rakgadi a ka se tsoga fetogile go ba rakgadi and then ngwaneno ke ngwaneno a ka se tsoga fetogile nke iye ka mo papa go lena mama ke gopela le swarelane ya go kwa ya go gopela ya go kwa marika ke moreng ya mara jwalo yena o raka se ntshwarela jwalo o tlo mo tshwarela jwalo ene yona taba ye ke ipoditše ke botho a mpotša re ngwetši ya ga gore mmago malebu o bolaile ngwana gago jwale tšhentše moya tšhene ntšhikile nna ka gago nna ke be ke ya ga gagwe a etla ka gaka ke ya ga gagwe jwale tabele ya ntšhenyene ya ka ba ferekana ka ka kudu ka nako o ba jwa kudu wa lafile ke maa ke alafile ke ntate monkwa ke rela gore bo ka kema ke yena mmago malela yena o itšankoka o go thušitše o nthušitše o ka mo leboga wa reng nka mo leboga ka re ke ya go leboga mmago malebo nko morete ka serela ke phelae mara jale ke tshwente ke go ya go bolaya ngwana e gore ba mpolaela ngwana mabapi le ba go
laetse ngwana ma motho a se gogwa ka ke tlo go loela godimo ga ngwana gago manaba a ngwana ga go tlo a bona jwale ke nyaka gore le swarelaneng banna moloi re tle re kgone mmogo taba ya go lwa e terafa bana ba ko mmotse sesi ya bošu gore sesi komiti e ka sereto mmotse reng ko ntshwarela di tla šala le ena sesi le kgopela o ntshwarela tse di diegilego tse di nkwisitse bohloko a di fele mokwele wa bolela ke a mogela ka mogela sa ke se ora itlo fisa mo gona mo go sa letse gore ka go funa la go sa le bua ka go go ka gore a ba le mo itse a bolela ka ena ba mo nyele tsidana mo itse o tsanya go fela ka batho ya go le thuša so ke tlo lata mogalana ke tlo lata o a tepolaileng ka thapa ke tlo lata mogala bo go kwela berina taba ya ngwana ga go mama ke tlo go botsa re bereka jwang ya ngwana o e leng gore o bolaile ke koloi ba ba bolailweng ka poison ke tlo ba thuša le bo papago ke tlo ba thuša ya ke tla go fa chance malo kgoro ye ngwana ga go le yena ke tlo mo thuša e hloka go hlapišiwa go hlapeng ga yona re e hlapišetša mabapi le tabeng ya mahu a bile go gona a e le go gore ebile a mantši ene a sebe mahu a mabotse a ba mahu a tšhologo ya madi re tlo ya nokeng ra ya go hlapa go tšhologile madi a mantši rena a re ye go tšholola madi a re ye go hlapa ka phoofolo re o hlapa ka ditaelo tše di ka timang tšhologo ya madi ye e leng gona ka gae and then lapalela la mokgekolo re ya go lebereka and then batho ba ba tšheletseng batho ba tla tswelela molaleng and then ke tlo kgopela re ga re bereka dilo tše ka moka go be le batho ba maleba ba e leng gore re tlo ba le perekišana godimo ga tabatše tate o nyaka go botsiša ke mofetšane ke lephatse ke morama ya go na le se sengwe nka se kgopelang go se botsiša o di botsišitše ka moka ke kgotsofetse ya tata ya ke firstborn mo bašimolyaneng ya ga etse di a boragago ya so le yena o robetse mara ke na le mo ke seng ka kwa go feta go yena ke frank ya ke frank ke tlo go nyakela gore frank e o jile ke kgopelo se ba re mogala alright papa go lebo tobela ke tlogela ragadi ka melaetsa ya ragadi ba kgopetse tshwarelo o a mo swarela o ka mo kgopela tshwarelo le wena mo ipotse šuke ngwaneng ba na go le ya nna tseo ka go la gore ke fitile ke tša gale tshwarelo ke ya bogela ya mogela go tshwarelo le wele go kgopela gore a ke tsebe go kgola go belegela nna gore go kgopela tshwarelo ya wana le la ke a dumela bana ba kgone go phela alright tsotsi a o nyake tsotsi koko a ke kwane tsotsi bogolotile boradi a ke kwane di bona ba relese ba seka go godimo ga bana ba ba bolela maaka ba le ba swarelane nna ke tekere ga diakaro ka go ye mongwe ke motlhoka ke leng o molate koko a kere ba swarelane and then wa sa tleng ka go mongwe re no mo kuka and latsa family ge le nyako phela ga botse o direng ge o ka re o ne le mmagome wa kwa re mamangoriang o emelele lena ba bannyane ge o e kwa mama wa reng o emelele o mo tšee ka letsogo o ye go mo tlogela go motho ba balabalane ba kgotsofalane tene ba fetša mo o tla boela ka gae so taba bona e fedile ke nyaka go araba tate go taba ya frank ke binne thata mo mogalabe frank a re ngwanaka ke kgopela o bitse lapa la ka o tlo o bolele le lona ka gae ke na le lebaka la re wae ke tlo bolela le lena ka gae mogalabe go ne tša nthomang e leng tša lapa la gae tata go lena ba motšhelete tata go lena ba mojele tata go lena ka lapeng la gage go na le mathata a mantši
ke nyaka re letle ka gae ke tlo bolela le lena mabapi le taba ya tata go lena o seke wa re ke fetile ke tlogile ke bolela le yena mo mpha ditaba ke tlo lefa tsona ka bokgwana mmago tshiamo le mmago ba leseng ke kgopela go tsena taba lena ganyana ke seke ka itlogela fela re kry-a diphoso magagešo and batho ba tshwanetse ba di tsebe bana ba tlhokofetse bana ba thuntšhitšwe bana ba ba latile ke mang ba phasetša bana mo go ba leng gona fa ke ausi o ausi wa bona le tšere madi a bana ba ba thuntšhitšwe le a išitše ka gae topotša bana ba le ditsentšhitše ka gae le tsentšhitše moleko wa madi ka gare ga lapa e re ke gore bine ke ko gore bagalabe ba ka mphapolelwa go reng godimo ga taba bana ba a re yelele moya morwedi ya koko ge ke bina mo monna go ne bothata mmago wa fela a ke tsebe mmago nna badimo ba mpotsa re mmele wa sewa mmago nyako ba ntšha kokora ka rekiwa ya bona ke tlo go alafa ko o ne selo ka moteng se ya go fetša se ya go ja mmele wa gago wa bajwa magagešo ke nyako le thuša ka moka fela ke nyako lemoša wo sese gore ga ke bina mo ba leseng gore ga e tla go nna a re pele ke bolela ditaba botsiša kokoro fetša ke gobane mmele ga se wa gage se ka iša pele gole ko no ba ke nyako le go bantšha gore mo ke bolela le botafiti mo ke bolela le medimo wa geno ene ga nthume fela e mpotša le ka legadima le leilella le ka go tsena ka gare ga lapa la koko a gona mola botala bo botukang ke legadima ene le tlo boa legadima le sokoko ntlo e ka se thunye noši ga go itia legadima ke mollo e šita go le ka tsena mola le o thala botala le etswa le ya ka moo no ba ke nyako laetša koko gore moo ke nyako mo thuša ene ke a dumela ga a re ke mo thuša magagešo go na le dikhule sethogo le le bileng gona la bana ba ba sesellang bana ba ba llang bana ba ba reng ba nna re thušeng mo re leng gona re ka gare ga ditlaišego ngwana ba swanetše go ya go graduata e ya go ba mmela ngwana o kgwa le kgono license ya gage e tšwa go matšatši a sa fetše go pelo ngwana o hlokofetše ngwana o šaile dithuto ngwana o hwile mmaga o šetše ya nnoši mmaga o lekile go godiša mohlare o labeng a o godiša o senyegile ka nakong ya lennyane mohlare o wele bagešo bana ba hlokofetše go bile le bothata mabapi le tabeng ya bana bakgalabe ba re ge ba bolela ditaba ba re mabapi le taba ya bana ba taba e tsogile ka mmameloši bana ba ba phethetše taelo gore bana ba ba sepele bana ba be ba hlwailwe bana ba be ba sa nyakiwe bana ba be ba sa ratiwe bana ba tekgale ba nyaka go bona batho ba wela ke kotsi mmago ba leseng le mmago tshiamo bana ba be ba phela jwang kua mmamelodi mala ke baka tša kore batho be ba sa banyake batswadi a ba lerate alright badimo ba re batswadi iša moya lena fase ditaelo le di berekile di tlo le berekela bana ba lena go bile le moleko o e leng gore o sepela le bona o ba phuša go gore ba bolapa o ka se re o dula le motho a no thomantšha sethunyare wa go bolaya gona ge motho a fetša go bolaya wena a ba a bolaya le ngwaneno a be a bolaya le motho fela goba a thuntšha motho fela o e le go gore ga a tsebe selo batswadi ba ka ba ga maramang leleko le ekwile mo e tšwa go gona fela badimo ba mphapola le godimo ga bana ba re bana ba ba phethetše taelo godimo ga tsela gore bana ba ba feleletse e le gore ba bolaya
re gatlana le bothata e nyako bolela le ba bagolo ba mo letswang badimo ba re motho o berekile se ka la iša pele kgolo ba re le se ka la iša pele kgolo le bie dipelo tša lena gabotse mo letswang ba le bereketse gabotse se ka le tlo se bona fela ge re ka sepediša dilo gabotse mokgalabe o a tlang go nna e le go tatemogolo wa ngwana e le go David a re monna gešo botsa bana ba ka gore ge ba boela morago ke duma ba phetha ditaelo gobane kua ba yang gona ba sa ba emetše ka meleng koko ke bolela le lena bua le tshwanetse le late moya bana ba le tsentšhitše madi ka gare ga lapa le tlogetše bahu ditopo ka ntle madi a la tseneng ka mogare o tshwana le ge le tsentšhitše ditopo ka gae madi a la sepela le molebo bana ba thuntšhitšwe bana gore ba thuntšhetšwa le legodile ga le tsebe a go kgonagale gore motho a dula le motho a no thoma re o tšea sebolao o a bolaya ebile ba bolaya le ngwana bo motho ba be ba go batše le motho fela a sa tsebeng seo ge ke bina mo go tšwelela bagalabe ba re bana ba le ba seselela bana ba le ba ga bo bona ge ba ka se ba tlhokomele batho ba ba dirileng to ba tlo feleletša ba tšea bana ba ba etla go ba šomiša ka tsela ye e seng ya maleba bana ba ba lla ba re thušang gobane re lla re le tlase re na le bahu sello sa rena ga se fitlhe kgole medimo ya gabo bona ya gabo mma go bona ke yona e emellang e re ke bolela le lena batho ba bagolo koko lehu le fetile go tlo nyaka ga pudi tše pedi tša ditshana a re reke pudi ye ntsho re ya go ba tšea e le ba babedi phoso le e dirileng ke bana ba tlhokofetse go agiwa mo bana ba tlhokofetseng gona e le go madi ditopo di a tsamaya di ya mmušareng wa mmušo di laeletše ko wena mama wa ba botša wa re ba ya kae wa re ba ya mmušareng gomme la bua la walla madi la laelela ra ya kae la bea ka rumong mamelodi la tloša mamelodi la iša gae la tsamaya la laele le a botša gore gomme baku ba le ba le kae gomme baku ba le ba le kae and then wena o ba boditse gore ba mmušareng and then wa bua o laelela madi wa botša gore wa gae ke rela gore o laeletše moya motho o motee gabedi and then go raya gore gona moya o thoma go timela mohu a sa tseba gore gabotse ke a kae ke laeletše gore ke a mmušareng ba kukile madi ba tsamaya ba tshedišano ka ba laelela ba eya gae a ke go sole ga le tsebe alright ge motho a fetša go bolawa re ya mola go yena gomme mola go yena re ya go mo laelela o ya mmušareng re laeletše re tlo re ge re ya mmušareng wa mmušo re ya go mo tšea ge doctor e fetša go mmona re ya go mo laelela ra mmotša re ba le wa mmušareng wa ka gae kae re emetše labohlano wankwana labohlano ge le fitlha ge e le gore motho mo a robetseng ke tsela ya moheshe e tlo sepelang re ya go nyaka mosetla ge motho a goba mokgalo ga a feta mola re ya molaelela ra o kuka ra o latlhela ka mo gare ga lepokisi and ge e le gole re kgona go tšea mosetla ola ra o sepediša ra go bea mmušareng ka gare ga lepokisi la gago madi re dirang ka ona madi re a bereka re a bea mo go wana re a laeleng re laelela ola o setopo tšela di tsamaileng fela so mo ke le laeletše madi la be la laelela le ditopo and la tšea madi la a tsentšha ka gae ya ba bothata then la tla la ntšha gae ya ge ba ya go boloka la ntšhitše koko le tswa go bereka madi la a šianga ke mo ayabizwa magama ayabizwa magama ayabizwa magama la meliko alright magotsia mo le mmago ba le se le dirileng ka madi
re shi le gona mo la kanta tu ganga eh le a shietši o itse re shi ka re a tolodile a ntse ra o minya a to mo ayabiza makama ayabiza makama banna bao ba modimo a ba ye dirumung setlogolo se se tee ka morago ga ge ke feditše go bereka lapa la mokgekolo nna ke ntšhitše tše di leng gona ka lapeng la mokgekolo tše di epetšweng le tše di sepelang ka lapeng la mokgekolo setlogolo se se tee se ye go diša lapa la mokgekolo re sa emetše motho wa maleba o a katlang a ba ka gare ga lapa la mokgekolo le be le šireletša lapa koko bothata ke gore batho ba go tswa ka ntle ba ne bana ande ge ba ne bana ge ba ba jwetša ke bana ba tlo emelela ge ba sa robane ba tlo emelela batlale tša bona le bona ba swara motse ola wa ka gae so o lekile gore motse wa mme o seke wa senyega jwale bakgalabe go fitlha nako ya gore ba re ditlogolo tša rena di kae tše di palelang ke go tsena ka mola gare ga lapa la mogalabe so ba botšeng koko ba ye dirumong go dula o mollo o mongwe badimo ba ka se le gore wa ye ka mo rumong ye go dula mokete so ke tlo le thuša noga e gona dilo di epetswe meleko e gona le bana ba mokgekolo gore ra lwe le bothata bo ka mola gae so ke tlo le thuša magagišo ke bone malome mola gapela o ka re ba nyaka gore boledi ganya le ntate mampane ke gopela ba ga galela bampatamela ka gare ga taba ya noga ne ke na mosastere e bone ntho ke ba tšea founu ke mmeta ke gola le nosi a tšea founu ra e tsenya ka mpasamela ya ko bona ka mogare ka kry bone ka tšea matšatši go a tla ragadi ye mogolo wa ngwareng ka ragadi noga ka mogolo ka mokgwa rena tsamare ka petrole ka mabane o tšhume ka mone ka o kerile ka mokgwa kerekile petrole ke tšhumile le bešeng tšhumile šoba le lembe le šoba le lewane ka tšhumile mašoba nkgo e ne le šoba mo fase ke khurumetse a ke re mmeta ga o khurumetse ruri ya mašoba ka mogodimo tšhumile gona ka mokgowe a ke bete tšhuma a o šiana ile ko bona gore botsa botse go na leng ka mo no se kena ke di bone le swele mare ka moswana ke tloga no siela di sa feletse nna ke bone ke tšhuma dinosi mare ka moswane aowa kotša no siela di tsogile ka di bušeletša gape ga gona di hwang ga ke di tšhuma mosegana tate mogolo o lekile nkgo banna e ka se no tswa lešoba gwa tsena noga ya baloi e dula ka gare ga nkgo noga ya modimo e dula sekgweng ya go dula ka gae ya batho so e kwa noga ye ebile e ntšha ke bana ba ba sa tswang go tlhokofala maloba ba re a re gane le re nyakela thuso mara bana lebelelang ka gabise segolo se leng ka bua gare ga lapa la mokgeko le a se tsebo ke be ke botšiša ka mosadi ya kennete gapela mo kere kennete o re o kae mosadi wa e be le sa bolele mosegare gore aowa motho o gape ba le ba rwele kane le ntšha gone ba le ge ntšha ke bana mmago ba leseng le mmago tshiamo bana bešo go ne le ditaba tše ke tlo bolelang le lena ka tsona seng mo gare ga batho ke tlo le botša gore le direng ke tlo le botša ke ne le ditaba le leng
le tla mfounela goba le tla tla ra kopana ra dula fase kgoro ya ga marama nna ke ledi go le thuša ke bolela ka gore o go sasara ka thobo re ya go thoma ka lapa la mokgekolo re ya go bereka ba ba e thobaletseng re ya go hlapiša kgoro re ya go tloša meleko go ba e leng gore ba tshwenyega dilo tša lena di o loka di o ba gabotse ba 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 buang ba kae a ke sa nyaka wena o a babua o emišitše letsogo le koko o a babe wa tsena a gone transporto yang Pretoria mo no lena lokologa fela ka lefitla gape la le mfounele ke tlo le botša gore yang kemiseng ye so le rekento so le berekiše so yeah and then ke sa hloka go tla go dula le lena fase why ke nyaka go dula le lena fase bana ba lena ba kule le kule stroke and then ntongwe gape e leng gore gona kgoro ya gabe re na itsebile gore no ga e gona and then kgoro e be e dutse le belela re lephekola mola e le gore no ga e fetša go bolaya ba bapa so tše ntšhi ke tlo bona gore ke dira jwang ke tlo le thuša then ke boneng gore nka dira eng koko ke nyaka balwetši a ke sa nyaka bolwetši mo lefaseng motho ga a bajwa nna ke a bajwa ke a bajwa ke tsore ke itšee mošego ke kgonele kana mo mpete ke kgone ke kana ke a pola maoto a kore ke a swa ke tsore ke itšee orit balwetši ke ba nyaka kua kgorobostala ke nyaka balwetši re bereka le mangaka sekgowa ku ditlhare di gona ku ke nyaka molwetši a ke sa nyaka motho a dule ka gae bana ba dule ka pelo ntsho ba re ba bana le tla bua mo go ba bane re ya go fodiša ra tswela pele ka tše dingwe go swana le koko šule oa fela le wena oa bajwa le koko ka kua oa bajwa ke tlo lala le kgotsofetše ke leboga ge le kgotsofetše go šetše go bereka fela papa go lebo ba fevere ko gore ba kgotsofetše ya o ka re go sa le o mong ka morago tate moremo nna ke kgotsofetše ke nyaka botša se seo o itše ka taba ya frank re tlo kopana ka gae o e ra ka gae goba o ka tla kgolobosdala e ka tla ka mo gae goba janfes mo go le mo go mo le bonang o ka re le ka kry-a nthobana gone ga o ja ntho ba ya kgorobo ke a leboga le kgotsofetše ke ya ge ke leboga ge lena le kgotsofetše papa go lebo ke a ba lokolola ba ye gae ba ga gešo o šetše go bereka ntate re kwatsipe nna wa ka mmereko ko o dirile tšea founu tša bona bo magolo go sasa ba go bereka mmereko nna wa ka ko o dirile ke feditše ya tlo lefa difounu go sa romela Come on.
go bereka a kenya ke gore motho a tlhokofale beke o kry-e setse go kitimile ngaka tše ntšhi mola go ena ba ga botshiamo le ba ga bo baleseng le ya ngakeng le o botsa ngaka e le fa madi ao le a bušetša morago kua go bana ba ba robetseng ba ye go robala le tšhila a bona madi a mokhu a ka se dule ka ngakeng a go kgonagala o le bereketse ngaka fela re na le mathata ke a madi re a lata mathata ke a memoya re a e lata letšo le ka se bereke moya wa motho o segona koko le o lata neng memoya ya bana ba ya re kopanya gore bona gore re tlo kgona jang ka re fole ka tsebo ya gore a le fitlha kua re re batla ka pudi tše pedi lešela jwala re ba nyakela mohlare wa go ba goga selaisa ba kgalabe bana ba le ba kgona go goroga ba tla ka gale dituku e ba tše pedi ba mašela a 1 meter a mabedi a mašweu then re lata bana bale re ba iša mo go swanetšeng go and then re tšea madi a bana bale le a tloša ngakeng madi a bana bale a ya mo bana ba ba le go gona no ke tla le thuša ka go sepediša mmereko ke tla ba gona ka le botša gore o bereka jwang fela bana ba bolaile letšo le ngaka e le berekileng a re le feng chance le ge e ka ba 3 months ge le ka bona le sa le berekele ke tla tsentšha letsogo a ke nyake gore bana ba le ba be letlhare tše ntšhi kua ba leng gona ke nyaka gore bana ba kgone go tutwela ga botse re tšešeng ditshwanelo ka mokana ga tsona tene le bane ba bangke le boditseng ka bona le bona ba tlo latile bothata bo bogolo mo lena le le ditlogolo le ditlogolo khuku a sanka la botswa ka noga ye e sepelang kua lapeng la mokgekolo o e bone noga gona orit ka gare ga moeta ge ke bina mo bana ba kereng ke ba leseng di tshiamo ba re moremi re thuše ka lebaka la gore lapa šilile go kitima noga ene ke mo batho ba re romelang go lapa la mokgekolo la mmago le nakoko le ne bothata lapa le la re rwedile dilo tše dintšhilele a le bona lelapa le ge ke bina mo bakgalabe ba re monna šule ga a bolele sepedi o fepa noga ka magombe e mo iše kua go koko bana go diregang ka lapeng Masakana morwalo o tlile le bona ka ga se mo go ba le segagane aowa tata go rena ba bereka boxback go le school le le nako ka ile kole ka tabano ge ke ntšha mo ba go ba ya re ke gore go robala mogekolo ka re mogala nye tata go na o robetse keng ngwana a bolabola na ka fo e kona ke yang ke tsa folko ba re ga ye ngwana o ja sepela ka mola a dula ka mola e tswa le magwedi ga sepela ka mafuru go na le mokgokgolo ya meeta ya bona ka mofase go na le thomo ka mafuru ba re no go mo itatagane ya seleleka balo ka bolabola kana batho ba di fuka mola gae ngaka e ke go tla e berekolla motho ba tata re go kgona ka re na ga re tsena re a bajwa go gone jale ke a bajwa ayale ba bolaye badimo ba ka ga ba bolaye ba koma badimo ba ka ga ba bolaye ayale ga bolaye mokoni wa ka ga bolaye wa koma yale ga bolaye moroka wa ka ga bolaye wa swara swara ba bolaye ba re ramela yale ga ba bolaye badimo ga ba bolaye ba koma ba bolaye ba koma ba bolaye ba ga shube ba bolaye ba koma ba bolaye ba koma ayale ga ba bolaye badimo ba ka ga ba bolaye ba koma
le seng medimo e re ga e bolala ditaba e re ka lapeng la mokgekolo a gone gore bana ba mokgekolo ba ka tla ba kwana magagešo di a fela a ke gane badimoši ba ba re ba gona badimo ba mpotsa gore bothata bo ka lapeng la mokgekolo mo go ketimang noga ene noga ye e phelang ka madi ane madi a e leng gore ga a tshologa e ba a ditlogolo noga ke mo e tswelang pele e teketlileng ka leng koko batho ba ba dulang ka malalapeng la mokgekolo ke gopela le balokong leno ke gopela ba tsamaya batho ba go tsene ba ditafola gona jale ba ba tsene go nna se ke go bona ke na le thuye se sa rate ba jalo motse ga ba dula ka gare ga ona ba o bereka ka dilo tša bona ka re ka se dule ka ngakong wa motho a sekota le gare tša gago a re ke tsena gae ga dimo ba sa bangwe a sa ba etswa kwa nkwa botswana a ke fitlha gae ka monyanya ke tsene ke paletse ke go ja monyanya wa mogadi bo mara kwa botswana ke tlo uya gago tsa ke tsena gae ka ba go sa lekane le selo ga ke ya gae ke palela ke go sepeng ke ya go tepolela nnete lapela mmale tata ba le breaki merafete ke nka molalapeng ba tsentšhite ke mang a wana ke tsebe magagešo ba tlišitše ke mang ba tlišitše ke mang aowa e no ba potšišo ba tlišitše ke mang wena le mang wena o tene ba ditafola lene le bang gape ba dibatla alright magagešo a ke gane ne nogela ya gale ke gale le tsebo alright alright go na re nogege se ya batho ba ba go tswa ka ntle go na re lela ba ka gaela e tseba mosologe mose aowa a ke re ke a tseba gore ke ya gale aiemo ke ya mang ke ya mogatša kelete kudu yona ke e bone ka matlho ga ke tsena mo ke di kgotsa e gogoba ebile ke a tšhaba ba ra wa sa tšhabe ke kudu ke a mmotšha kere kudu e re yang ka mogane o ra wa ke tloditšea kwa ga e ke a mmane mmago mosadi ya kennete o file mosadi ya kennete kudu o rae le yona bogadi ba gago le noga a se matšhakane ke a mogatša kennete alright jala re kwaneng noge e fepa ke mang kana a ekgwe a ke tsebe ka le bona ba rita dikgogo kwa gae di swara dikgogo ya ja ga lekgogo ke tsona a di fele ge noga e di bethana a ieke mo papagolego ba di jang manepe ja manapo nna ke bone ka matlho a ka straight le le ka gare ga manapo gore ba go ena le dinosi no sekela ja sepele ga ke rosela no sekela ga ke ranogela ke tatile ka mogare ga mmetabele ke na le šomo ande bo e beetsenele ke manapong ke ya kgolo ka kudunogeo ke ya kgolo ya ntsho ya kgolo ka kudu ke ba boditse ka moragaditabe kwa gae go na le noga tlanka ba gole a re ye mola a ye mola go kuku šingwe ba re ke gala e le gona a wa kua go kuku wa kgotsa ka mola ene a ke mosole ape o sa ke gona ka nnete ya gore e nna ke gale ka kuku bana ba bešo ena mogolo a ke leela mafelelo ke ba tlogetse gale ga ba kudu ga tafolkopo ka 85 be ke ba bae ke le gale no ga ke dinyarelago ko wena makoti eo a eta makoti eo a se makoti ya mathomo e be le mosadi ya bobedi wa kenete jalo ga ba ngalejana ebile ya sepela ga ke di ka robala ga botlhoko ya gae ga ke di tsebe ke kgona ke 2 years stress ga ke ke fo go ba re ga e noga ga e ku a ke di tsebe ara machakane wona ka gae a ke tsore mogala le wa nyaka ka re hloka blogo ga nna ga bona le ya gae ya bana ba ga lesho ke manga tswang go rwala ka noga kua ga bole ye ke mang
kuku ka mo wa bolela papa e ngwentse yena mogaja Kenneth o tlile dinoga o tlile le khudu e kae ke ona dikenso yela nna ke bona mehlolo